Ha adlaw han kapatronahan han Tacloban, nag-andam hin mga pagkaon iton pamilya nira Mano Nonoy. Kada tuig na daw liwat nga ira ini tradisyon komo pagpasalamat hiton mga grasya nga ira nakarawat tikang kan Señor Santo Niño. Pero tungod nga may dahulog han COVID-19, diri gud damo yana iton ira bisita, kumpara hiton una nga mga tuig nga haros mapuno hin bisita an ira balay. Yana nga tuig, waray man gud magkaabot iton ira mga paryente tungod na gihapon hiton hulga han COVID-19. Kada tuig, di maiwasan nga diri mag-upay, amo gud. Tungod nga tradisyon na. Tradisyon. Samtang sumala hiton City Health Officer han Tacloban, ha pagkayana nagpapabilin nga 55 iton kumpirmado nga kaso hin COVID-19 ha Tacloban. 40% hini in naka-recover na hiton sakit, samtang iton iba in waray umabat hin mga simptomas. So almost about 40% had already recovered. So others are remaining asymptomatic. Ito magandang nakikita natin. Bagamat marami yung kaso, nakikita naman natin na mataas yung recovery. Ginpasabot liwat han opisyal iton rason kon kay ano importante la gihapon yana iton pag-obserbar han physical distancing o kon social distancing. Sanglit, una na nga ginkansela hiton lokal nga pamunuan han Tacloban an diridilain nga aktibidad hiton kapatronan tungod hiton hulga han COVID-19. Ang social gathering po, no, yung social gathering and close gathering, yan po ay kalimitan nagiging cause ng pag-spread ng viruses because of the, wala ka kasing mask kung ikaw ay kumakain. So the droplets, no, yung virus can easily be transmitted. Pahimatngon liwat hini nga diri angay tumagya bisan pa man waray panibago nga kaso hin COVID-19 ha Tacloban. Kaya hinay-hinay po tayo, magsaya po tayo at maging mag-reflective po tayo, pero kailangan po nating isipin na meron din po tayong virus, COVID na kinakalaban. Una na gihapon nga ginpatapod hiton kapulisan nga dungan hiton pagsiguro han seguridad han kapatronan, upod liwat nga igpapasunod iton mga health protocols kontra COVID-19.